ໃດປະດາມໄດ້ខ្ញុំກະນານັ້ນນຶກເຄີຍຖ້າມະນຸດເຈິງຖືແຕ່ເຈສສະຫຼັ່ນຄົນອ້າຍຖ້າເຈິງຖືສ្វែងຮູບຄົນອ້າຍນັ້ນອ້າຍឲ្យເຄີຍຮູບឲ្យຈູບຕາຄົນເຈິງແດ່ອາດຈະຕີປຶ້ງឲ្យຄົນເຈິງບານນັ້ນນັ້ນອ້າຍຄືຊິອະໄວທີ່ປູສັດງ່າຍ យើងមានការរស់នៅយើងដឹងថាជាខ្លួនយើងនឹងឯងវាមានរូបធម៌ផងវាមាននាមធម៌ផងអញ្ចឹងព្រះពុទ្ធអង្គទ្រង់ប្រកាសសម្ដែងអំពីការដែលមានខ្លួនយើងជាទីពឹងនឹងសំខាន់គឺការអប់រំចិត្តចឹងណានឹងឯងអត្តានាំតមយន្តេបណ្ឌិតទាំងឡាយនឹងមានការទូលមានចិត្ត ណាទូលមានខ្លួនហ្នឹងគឺទូលមានចិត្តហ្នឹងដោយតែព្រះអង្គត្រាស់ថាអត្តទីបាអត្តសរណាហើយមានខ្លួនឯងជាទីពឹងទីរលឹកហ្នឹងអនញ្ញសរណាក៏មានអ្វីដទៃជាទីពឹងទីរលឹកហ្នឹងគឺសំដៅយកលោកិយកុសលនិងលោកុត្តរកុសលអានេះដែលយើងត្រូវរកខ្លួនយើងដែលយើងយកជាទីពឹងបាននេះណា ហើយចេះស្រឡាញ់ខ្លួនឯងនឹងឲ្យបានល្អកុំឲ្យខ្វាយខ្វល់រវល់ចង់តែរស់ឲ្យអ្នកដទៃស្រឡាញ់អីចឹងទៅស្រាប់តែដល់តែមែនទែនអត់ទាំងចេះស្រឡាញ់ខ្លួនឯងផងហ្នឹងហើយវាមានចំណុចអាកំបាំងអញ្ចឹងណាប៉ុន្តែយើងអត់ដឹងទេយើងដឹងថាយើងនឹងស្រឡាញ់ខ្លួនឯងណាស់ហ្នឹងឯងប៉ុន្តែមើលមើលស្រឡាញ់ខ្លួនឯងណាស់ អីទៅប្រព្រឹត្តបញ្ញវេរាអឺអីតើយើងស្រឡាញ់ខ្លួនឯងនឹងស្រឡាញ់អីហ្នឹងណាហ្នឹងឯងទំនុកបំរុងសត្រូវរបស់ខ្លួនទៅវិញបាបកម្មពីវេរានឹងវាជាសត្រូវនឹងយើងណាហើយយើងអត់ដឹងស្មានតែយើងនឹងប្រកែស្រឡាញ់ខ្លួនណាស់ហ្នឹងឯងតែអាហ្នឹងឯងឲ្យបងប្អូនកូនចៅត្រូវពិចារណាពីព្រោះ ដែលយើងបានទីក្តីសុខតទៅណែដោយគុណចាស់ចូលកម្មភ្នោះនិមន្តមកជាបដិគ្គកៈជាអង្គគំរូប្រាប់យើងអញ្ចឹងណែព្រះអង្គមានកល្យាណមិត្តជាទីពឹងក្នុងដំណើរជីវិតគឺការប្រព្រឹត្តធម៌ប្រព្រឹត្តវិន័យសិលសមាធិបញ្ញានេះបានជាផ្លូវរបស់ពុទ្ធជាបីដាចេញចាកអំពីផ្លូវមាសផ្លូវបិសាចគឺកាមគុណ កាមគុណ5ហ្នឹងព្រះអង្គត្រាស់ទៅជាផ្លូវរបស់មេហ្នឹងឯងហើយការប្រព្រឹត្តទៅក្នុងសិលសមាធិបញ្ញាហ្នឹងគឺជាផ្លូវរបស់ពុទ្ធជាបីដាតែប្រធានវិបស្សនាអរិយមគ្គប្រកបដោយអង្គ8ប្រការហ្នឹងឯងអញ្ចឹងដែលព្រះសង្ឃបានមកជាអង្គគំរូប្រាប់បងប្អូនកូនចៅយើងឲ្យចេះស្រឡាញ់ខ្លួនឯងហ្នឹង គឺត្រូវរកខ្លួនឯងជាទីស្រឡាញ់នឹងឲ្យឃើញណារកឲ្យជួបតើខ្លួនយើងដែលអាចជួយខ្លួនយើងបានជាទីពឹងរបស់យើងតទៅបាននេះហ្នឹងឯងតើបានដល់អ្វីដល់ទៅយើងរស់ជួបទៅបានយើងផាត់ចំណែកចែកចេញអ្វីៗដោយថារូបរាងកាយអានេះវាគ្រាន់តែជាទីអាស្រ័យនៃចិត្តតែប៉ុណ្ណឹងទេ ហើយនឹងយើងទំនុកបំរុងបច្ច័យ4អីឲ្យល្មមប្រមាណអញ្ចឹងទៅដើម្បីបានជាទីអាស្រ័យនៃកុសលចិត្តបានជាទីអាស្រ័យនៃការប្រព្រឹត្តធម៌កុំឲ្យយើងចេះតែទំនុកបំរុងបច្ច័យ4ដោយរូបកាយយើងអត់មានបច្ច័យ4សម្រាប់ចិត្តសោះណែបាយដែលជាបិណ្ឌបាតបច្ច័យរបស់ចិត្តគឺការឲ្យទានណា យើងឲ្យទៀនទៅវាមានបីតេ5មកជាមានធัวប្រាំយ៉ាងមួយប៉ាមួយជាទីបីតេ3បាសទ្ធិសេចក្តីស្ងប់ទី4សុខៈបានសុខៈនឹងជាបាតនៃសមាធិទី5នឹងឧបាសិកាវិសាខានោះទូលព្រះរាមាភិភិះក្នុងរឿងដែលសូមពួរ8ប្រការនេះដែលបានថ្វាយវសកៈសាដកអកន្តកៈផតកមិកផត ឥលានផតឥលាននុបថាកផតឥលានភេសជ្ជៈបោយេគូហើយនឹងឧត្តកសាដកសម្រាប់ភិក្ខុនីស្រង់ទឹកចឹងទៅវាបានធัว5ប្រការនឹងហើយនឹងប្រយោជន៍ដែលត្រូវថ្វាយវសកសាដកជាដើមចឹងទៅបានព្រះអង្គ
anh nhá pu bầm bay bạc cà nương ó cha nên tên nhom mà cha sôm từ ma tiên rồi hốt ó chỉ vật mền một ngày mà khai thế thì nương anh lấy nó nơi nếp mền ở đất tây hay ở miền mao sọc mà nu vinh thế về vua nông tê và lộc nương anh và mùi chọn và mùi chia thấy sầm rách anh na kia mi phá cho căn á kinh nết cả prôm bà rệ nịp biến nông tì nu nương anh thì dân nơi miền ở ca từ chụp quạt ban từ chụp tê và lộc nương anh nương bộ quạt cầm toàn phải để tiền ấy thế anh ấy cầm để chỉ ca lược lang đầm bay ở dân miền mà nô sinh chết tận na rì rì chia ra nòng bon cửa sá sma nòng ca để dân che sờ lạnh khuôn anh nương anh chẳng chẳng nơi nòng ca để dân miền sầm liệm bằng bẹ sầm ráp ru cái mơ mơ dân ót ina bán cái nè và sáng có ăn nhạt đời Phật tử ông Pi Ca Prapra trai chạy vò cái nè men đôi chia lạt thị pu à che là cãi ấy tới nâng thế vừa Phật ông trung nhiên Phật ông trung ăn nhạt xòm rôm và dài buồn nằng phần tái dương cùng phật thà sầm liệm bẩm bẹ rồi bỏ chết cứ sờ xây lăng à phe ra nắng sẽ thành nâng ảnh ca pi sầm bao mà nó tiền ca pia sầm kho ra bao mục cho ai sắp rục bật bằng riêng cài nâng vì pro chết là bao dương vì miền thua để trời khmer trời yên khmer cái đó yên khmer sắp là rõ yên khmer mà nụ phong khá cứ ông pơ à cọ chẳng trời bật bằng từ đáy sầm liệt bằng pia cứ sầl mến bật bằng mà dê lẹ bốt tê bật bằng ao việc bật tới còn ao việc tổ bật còn ao việc cả mau đòi cai đòi vị cha à ca để ắt sa là ca để tụt bớt mình là o nó nghe dừng bắt dừng lúc nơi ba ạ của sao nó đòi sầm liệt bầm pẹ cứ sờ cho nên ai chết nó miền phía cọ cái đây nào ca pê thì chia cả ban ca pê còn đây còn ban ca pê cho ấy ấy sầm pho rồi bao mu ấy sập trục tầng o nó nâng mờ mờ và chạy buôn rồi bỏ chết à hay tia sầm bay cọp sờ la sê na sờ nắp bị cháy dân kết ở mấy ở dân kết ở chặt nâng nơi cái đá ngay tới nơi cái đá liền nâng dân ban tại vì miền và xa sầm rạp ru cai để phải nâng này đại tha chỉ luôn dân nếu về miền tại ru cai nâng ấy đó dân chặt vô ru cai mà thôi chỉ luôn rồi vô lại tìm đúc răng rồi vừa để tụm nốt bầm rong khluôn nâng đào tập về mình du bình màn à chỉ rằng vậy thì rằng cài giáo thì đọc tử hay khluôn dướng về bên bình chọp trâm bình nâng này nè về nơi miền này à về từ vị nhiên náo chỗ té và đệ sanh thị hay và chặt và dân là hêm là am làm ba tàu gia và khát sọp group vì miền bụi nơi ruộng bụi trái bụi tê để chan ấy ấy chẳng mơ mơ dân rồng bưng à rồi bỏ đây tầm lúc rong ru cài nâng ru cài bay khlê tới tới dân bàn ấy chỉ tì bình chẳng trở tới miền xê na xê nắp và cháy rồi bỏ chết nâng á cứ ca ọp rung chết ở xe ngọp á đôi tập vào ông trung và ca xâm đá anh tha dạ tha à kia rén tôi chân nắng vụt thấy xạ mà tệ về chỉ tệ ê văn à phê vị tăng chết tăng rê cô xạ mật tệ về chợ tệ bậc tệ nâng bọ mình là o tế phliếng bên lịch trào cái nông tệ nâng bà dạ dạp từ bà nà giang ná bà chết nâng mình ban ọp rùm ai là o tế phliếng cư kỳ lé nên rê kia chỉ đạp nâng bên lịch về sao chẳng thơ có bàn tay tôi mà vinh cái nông dạ mà cạ viện và kia tha tha mà bót đó điện ông tra tha dạ tha kia rén sọ chân nàng bọ là oi tiền nâng tiền chẳng cứ ta vượt thấy nẹ sa mà tệ với chợ tệ liếng về ắt lịch sao tờ tê ê văng sọ phê vì tăng chật tăng rìa cố nẹ sa mà tệ với chợ tệ cứ chẳng ná chật để ọp rung là o hơi nâng với ắt miền lịch sao miền sọ phê vừa pơ ấy từ non chết sơn đan nâng tê đến cái nè sờ sát từ từ mà đòn chân dân từ đăng thà nè phliếng cứ rìa kia ấy à cũng đau ngay đau
nè anh ấy cứ tô sạ ngay à cho chú cho bọ cần chọ cần trạ nó là nó cứ màu hạ hay à về miên sạt nè còn po rồi bao mu hay nâng sạt giờ hai sạt pray ấy ấy nâng à nó ngay cứ chia cà phê cà cà prui và rum tục làm ba ấy ấy tầng ở nâng chẳng còn à chẳng cứ tha lột phe tô sạ màu hạ nâng à cà phê cà nâng ná cứ dân mau pi ọt phê nữ nữ cái đà vía chẳng dân công kết ta bị rương ru cai miền bài miền tầm liệm pe miền phê nữ ai sập tài chết nâng á vía chi chấm nay chấm khăn này chỉ vật bao dân á miền nào ruột nữ ọt chết à pe tự bị nhiên náo sập ấy cái nhá và ông tra ra ni rạp thang vẽ tới lưng rằng á bây giờ ruột nơi sập ngay về miền tiền ru cái tiền chật hay dân ắt ban cất đò chật phong nâng và chạy buôn tại ru cái hay chật ắt bái cứ ắt ban phơi tiền đó tiền nó hơi về là hêm là ham đòi lô khẽ là hêm là ham đòi chỉ đây cầm năng chỉ nay ấy ấy chân tư hay dân cất để sầm liệm bằng bẹ thay thay là o hay chật nâng tê tê sàn chẳng về làm bà rồi nghi có đau hay về từ đôi chia phù à chạy là bà tới và ọt miền sầm liệm bẹ anh ấy cứ dân dân lo phần trăng ao từ đó chết để chăm bách rơi từ miền phải chạy buôn nè hay tia sầm bay chùm rô rồi bỏ chết nâng cứ sầm à thị cái nè đó là miền sầm à thị miền chia vì miên chia và xa chân tư chọn sai sẹp chọn và sai sẹp chọn tư nên chọn dây thả rom và cam và than sai sẹp đó nên anh ấy nư chữ ruột nằm tiệt tập bệt nè anh nên sầm rạp ru cái ai phơi chết cứ vi pa sa na sầm rạp cắt đắt ở sầm một than rồi bỏ rốt cứ ăn sai nằng từ cái này chân đó món liền cái nào phải chạy buôn làm rạp ru cái hay nâng tiền sáu sáu mà thà vipassana nâng ấy dân ọt ở mấy bàn tới chặt dân nâng từ từ miền phải chạy buôn chấn bàn chặt dân bàn sập anh ấy đại dân ruột luôn dân khơi nhá dân chết thay ra xa luôn dân đo từ dân chết thay ra xa luôn anh chân tới dân ra xa à ca và cai và cam huân hay thằng cai nâng anh sáu trăm ba tê tê miền bờ bên ná là muôn bờ bên đang tới bàn ru hơi tờ nâng anh ơi từ dương miền phải chạy buôn phơi chật nâng anh bàn rục ròn chẳng tới cứ dương ru nơi chỉ sọc hơi chân nè ca để dương khoa khát màu ti ti muối về về ru cay nâng ấy nữa bàn tới về bàn thêm kỳ lệ hè về bàn thêm kỳ lệ nâng thưa ông chạy rục đo từ dương bàn mà sọc là đông xem san ban phải chạy buôn tam phơi chặt tới anh ấy cứ thay về xoay vào vót tới ai nhà mà anh tiền cứ thay dân ban tì pưng được nông chặt chặt nâng miền à rom tiền rụp cái rồi ắt đăng à rom ấy thì làm khám cứ chặt thì đã xa rom mà na tham mì để miền à rom đo từ ban à rom là o à rom chỉ sọc tới miền tì pưng với ắt miền cái vai cái vòi ấy tới chỉ mui nâng nẹ na và thọ na ấy càng cay tê mồm là mồm tới và cá tới chỉ thua sần đọt nâng ảnh miên thì cái đây sóc chỉ mui cái nâng thua sần đọt nâng thua sần đọt nâng cứ ban thì cái đây thôi về là mồm mà tiền phần nào thua sần đọt nâng cứ về là mồm nè nòng chết sần đan nâng ảnh thì miên thì cái đây sóc chỉ mui nâng nẹt được tay đại miền bàn ấy nâng giang ná sạch từ dương minh chừng này nâng ảnh chừng chừng nâng mệt prạ rập tầm lăng cờ lô rập liền rập sài đòi mình chăm bách và năng phải trên ấy tay chỉ mui nâng nẹt được tay thế ấy tre o nâng ca miền bàn rồi bao nẹt được tay nâng đòi mũ tị tà thăm ở đá nẹt để miền bán sắp để miền hai trăm trâu chừng nông lộc ní ở miền ở vây để chạy đòn để anh ấy thế chuyên ca quạt bàn phượt bón cho muôi nâng phục bút bây giờ phải chơi cờ bút bị chia na na mau từ lúc mà rong miệt đa bay đa ấy chân tử
ເຊັ່ນແຕ່ມີມາອັນຈັ່ງນະມາອັງມາອັງມະເນະມະເນະນະຍັງມີຈໍາບາດກາຕົກມັນສົບຈິດອີ່ໃຫ້ເຈິງກໍມັນຈໍາບາດປຽບຕຶມນັງນະດະຕີອັນເຕະອັນເຕງຕະຖືບາປະກຳອີ່ໆດັ່ງໃດບານໂດຍນະດະຕີເດມະນຸດເຈິງຍັງຖືຍຸລແຈ່ໄດ້ເຈິງຊື່ກໍາພໍແລ້ວບ້ອງບ້ອນກົນຈ້າວອ່າເຈິງຊື່ກໍາພໍສາບໃຫ້ສຣູລຍັງໃດກະນີ້ນະ បើយើងមានបន់ដែលបានធ្វើទុកមកណាបាច់ទៀងទេងទៅធ្វើបាបដើម្បីឲ្យបានអីទេធ្វើតែបន់ហ្នឹងក៏បានហើយអ្វីៗវាចិត្តតែមានបានមកណាចូលមើលដូចជាលោកចិត្តថៃអាណាតបណ្ឌិតកបាសិកាវិសាខាមានទ្រព្យសម្បត្តិពីជីដូនជីតាមាតាបិតាមកហើយមុខរបររបស់គាត់ក៏មានដែរ ក៏ជាតកកបទៅតាមនឹងអញ្ចឹងទៅហើយដូចជាកំណើតដែលកើតមកបានជាកូនលោកជាថៃអញ្ចឹងស្រាប់ទៅមើលមើលហើយដូចជាព្រះរាហុលណាពុទ្ធអរោះអីអញ្ចឹងឬក៏ព្រះពុទ្ធមេត្តា ສະເຣມະຫາມີຍາປຽມະຫາປະຊາປະເຕກໂກດຕະໄມປະນຽງເຄມາອະກະມະໄຫສີວາດເປັນພິສານານານານາຮູບກໍສະອາດລໍປິເສດແຕງຕະໂກລກໍປວງຄວສັດແຕ່ຄັດຕະຍະຕະໂກລອີ່ອີ່ຈັ່ງເຖີດັ່ງເວຖືບານນັ້ນຄືບົນລະຽບຈໍາມາឲ្យມີບານສຣັບອັນຈັ່ງ វាក្រាន់តែថាយើងវាមិនមែនចាំបន់អីមកបញ្ចប់អីទេព្រោះមនុស្សយើងហៅថាឧបឋានជីវីត្រូវចិញ្ចឹមជីវិតដោយការប្រឹងប្រែងជាយាមឲ្យតែយើងជាយាមឲ្យបានត្រឹមត្រូវទៅជាប្រយោគៈសម្បត្តិហើយបើថាមានបន់មកវាត្រូវមានបានក៏វាបានទៅតាមបន់នឹងទោះជាបណ្ណាក៏វាសំខាន់យើងមិនធ្វើបាបអានឹងឯងដែលយើងត្រូវរស់នៅជាមួយនឹងធម្មសម្បត្តិរបស់យើង ហើយបើយើងខ្វះបន់មករឺក៏ថាកម្មសអោយវិបាកសកម្មខ្មៅអោយវិបាកខ្មៅរួចទទួលមានបានរួចទទួលទានមានបានគេបោកអស់ទៅហើយមិនអីអត់ហើយស្រាប់តែថាភ្លើងឆេះទៅឬក៏ត្រូវចោរកម្មមិនអស់ទេទ្រព្យសម្បត្តិផ្ដាច់ទាំងជីវិតទៅទៀតអានឹងយើងទៅហួងហែងយ៉ាងម៉េចបានរឿងទាំងអស់ហ្នឹងក៏ណា ຈັ່ງບານເຈິງຖືຍຸລຖ້າຕົວຊິອັດຄຽນມີນຄໍຮູບບໍຕຶມຕຶມຖືກຳມະຄໍກຳມະການະນີ້ກໍວ່າອັນຈັ່ງນັ້ນອ້າຍມຸກກໍບໍຖືຂ້າຍຂ້ອງເດກັດອີ່ຈັ່ງເຕີນັ້ນອ້າຍແຕ່ສໍາຄັນຄືຮູ້ໃນຈັ່ງຈຳສິນຮູ້ໃນຈັ່ງສິດໄດລໍສະມາທິດເທສດັບທົວຈໍາລານປັນຍາ វាសំខាន់សម្រាប់ជីវិតហើយមានយូរប្រមាណមុខជាចាកលោកនឹងទៅទាំងអស់គ្នាហ្នឹងអ្នកមានអ្នកក្រអ្នកតូចអ្នកធំអីហ្នឹងណាសម័យអាយុខៃយើងសពថ្ងៃមានតែរស់បានប្រមាណហើយយើងសេវាទៅទិញចង់បានអីក្នុងលោកហ្នឹងវាមិនលមួមជាមួយតណ្ហាទេអញ្ចឹងយើងធ្វើមួយថ្ងៃ ដែលមានសិលមានការអប់រំចិត្តតម្កល់ស្មារតីល្អហ្នឹងឲ្យវាប្រសើរទៅដោយតែព្រះអង្គត្រាស់ថាយោចៈវស្សសតੰជីវេទុសិលោអសម័យតោឯកាហង្គជីវិតੰសាយោសិលវន្តសជាយិណោមកថ្ងៃដែលមានសិលមានការតម្កល់ចិត្តស្មារតីល្អសម្លឹងពិនិត្យប្រព្រឹត្តទៅវៃវៃឲ្យបានត្រឹមត្រូវហ្នឹងវាប្រសើរណាស់ ภาษาជាងការរស់នៅអស់រួយនៃឆ្នាំមកមិនតិចទេរួយឆ្នាំមែនប៉ុន្តែអត់មានសិលអត់មានការសម្លឹងពិនិត្យគឺប្រកាសជាមិនបានសំនៅទីពឹងសម្រាប់ខ្លួនឯងឡើយអញ្ចឹងបងប្អូនកូនចៅកុំភ្លេចណាចំណុចសរុបមកថាកុំចេះតែទទូចទទេទៀមទាឲ្យអ្នកដទៃណាណៃនឹងមកស្រឡាញ់យើង ស្រាប់តែខ្លួនឯងអត់ចេះស្រឡាញ់ខ្លួនឯងអញ្ចឹងបើតើយើងរួចខ្លួនយើងឲ្យឃើញដើម្បីយើងស្រឡាញ់ឲ្យណាណីហ្នឹងឯងចឹងມັນចាំបាច់ខ្វល់ណាណាស្រឡាញ់យើងມັນស្រឡាញ់អីទេយើងមើលដូចជាផ្កាមកទួងហ្នឹងឯងចឹងដែលខំប្រឹងប្រែងខ្លួនឯងមករហូតដល់ទៅបានផ្កាពួរក៏ល្អស្អាតមានទាំងក្លិនក៏អូបមិនបាច់ចាំអង្វរខ្មុំទេ
ມັນບາດຈໍາມົມວໍນະນາឲ្យມາສະຫຼັ່ງຂ້ອຍເດອ້າຍແຕ່ພາກາ Young men ban net Mazalang young chit tea pung tea. Nang hang. The young dog put the two of a song and rap your tea pung tea, reluct from luck back to young, but banang. Cry be nung young chess a lang, cloon eye, the moon crook cronay. Namapon, my murder net, men tie Mazalang young smile and young, there's a lang, cloon eye, my net dinner. Boom upon my murder net, men, two young, a root be bab, để ai chú ý khuôn anh bàn cá bất ná nâng ảnh bởi dương mình tăng chặt chú ý khuôn anh hay bộ bút đỏ ông có chú ý dương bàn đá mày bút đỏ cá mơ mơ à rất là bị khó miền bốc bẹ bà rõ chứ nẹ xâm lạp thơm hạt nông bày đọa lên mà phê mùi xa tệ bị khó nông mà hà tâm mà hà sang cái dạ sốt bày đọa lên mà phê bì hay nâng bà sốt giang chá ra ăn tiệt tệ tuông nâng sổ nạ khát tên lịch chú ý nè đàn vật chi trong về sợi lây sách tới bảo ông chui ọt bà này mà mở chia đầm ná tới cam nổ ruộng cái nào nâng ảnh tiếng à rất tới bị khó tiếng xa tới bị khó sợ nạ khát tới lấy chìa vi ấy chìa đà âm nâng thêm cứ chia đầm ná tới cam nổ ruộng nâng ảnh nâng cứ như vậy đó tới nạ để thà bàn bua phong quán tay bà cam tới thay à cọ rừng rú ọt đập bảo ông tới tìa đó ấy sơn nạ khát tới chỉ vì nó vật tu to khăn nâng vợ ông từ tiệt nọ anh này anh ấy đây thà dương mình coi luôn ai nâng ai mình đăng cho thà trời sờ lạnh luôn ai nâng sờ lạnh sấy đăng cho thà sờ lạnh luôn ai nâng vô trâm tới chỉ vết rùa rư vô trâm tới rù cai mau chỉ ti sờ lạnh ắt ban đăng thà nè à vây để dương trời sờ lạnh trời cướp cướp nguồn thay ra xa nâng cứ cô xa lại chết bích bích chân tay cho mà đoàn tiến đây bà co bà đôi sạch thia sạch tệ bà nha đây là ban chị ti phân tiến bình lưu lưu xa vang thế nông ả na cuốt dàng ná cứ thà nơi thế nông cần đạp đây rồi bà dương ọt miên phía nhau nâng nệ rồi tí ọt miên phía nhau nâng rồi bà ấy thế ná nâng ảnh cực cực mơ thay đầm bay ban chị ti phân nông đầm ná chỉ vết rồi bà dương nâng đó thì dân ban ti phân chân tư nó ruột nữ mà on ấy có miên thì đầy sọc cơ nà ấy đó ta nơi chỉ mùi nhiệt mệt nâng có phục rất xa ra nì dạ thù nì dê ấy có áo nhẹ đợt tê ban sọc cơ nà nhật nhôm bằng ôn con chai dân chai nì dê áo nhẹ đợt tê ban sọc á nì dê rương là o bịa bất hay miên phải giàu bờ dân chết thả ai nhỉ dây ở nhà đợt tây ban phải giáo ban sóc á xong bay thì dân cất rương là o đó mình cứ nhà đợt tây vậy na để ban thì đây sóc đôi cùng nứt rồi bao dân á tại dân chết cất là o đầm bay dân nhà cất luôn ai những ban thì đây sóc hay dân cái này cất ấy luôn ai ban sóc nó mình chết đây là mình chết thì mình chết bên ta là dân mình chết à mấy tiết bao bờ trai bay đọ nằng sầm bao mà lăng mấy cái dân mình mặc qua phục bút rồi ăn tam và trai bày đọ nâng máu riêng ở che đăng tứ chọn ao nhà na một cất ao dân ban sóc và dân che cất luôn anh phong nâng rương sóc với sầm khăn trong để dân che cất đó ai bây dân ấp che cất ở luôn anh ban sóc thế với tư chỉ miên cùng nứt cất ở luôn anh cao tục ha ta tê chân tứ à cùng nứt để cất ao sóc miến phân tế tư chi bình đạo ao ba bạc và sò nó non chặt vô từ cất ao mua mai đâu cả hai trăm tờ anh nói ngay để dân từ riêng đầm bay và put tờ ăn bằng riêng ao dân che cất đầm bay ao dân bàn sóc luôn ai và đôi chị dân che này dây bịa miên phải giao mình ao nhà na ca tục ao nhà na mua mai đâu cả hai ấy chứ tôi chỉ tham nhận được tin những cái ca tốt đó chỉ lấy rồi bỏ cọt cả đời anh nông dân chặt chay bán lấy hùa rung đèn tất cả tốt đi xa kỳ lấy bỏ cọt á phần tế
trong để ao dưỡng tăng chất thả ao kê tốc ao kê lùm bạc đời xa bịa xâm đây và dưỡng cứ ạ thế cứ đạch hát và dưỡng kết thả dây tư nâng đời mua mai đau gái dây trong ở kê chư chất dây trong ở kê cao tốc dây trong ở kê lùm bạc cứ trơi tay cầm chặt bóng phliềm phliềm nâng hành chân trơi tay cầm chặt bóng rùa ní chia thua khám áo để trơi cầm chặt bóng nâng hành phụ bút rõng trông bạc ca xâm đây nơi cơ nông bàn đi tạ vẽ nè ông chập đam vấp căn là hang thầm mấy ông vấp và hài vậy mấy dân đặt tới bờ rùa bầm bay bờ ao này căn là hang trai tha khăm ảo thầm mấy ông thua chẳng bồ cái này mà căn là hang thầm mấy ông thua khăm ảo căn là hang thầm mấy ông vấp và hài vậy mấy ông vấp và hài vậy thêm buồn bờ ao mà tiếc tới gì bầm bay bờ ao hay thầm mùi bạc cái mà mới cứ thầm bầm bay bờ ao đã mau nữa cứ thà miên thì cái đây khâu còn là món tiền căn là hang thầm men vết bạ hà dẹ cứ trơ lê bóng thua khăm ảo nó xâm rạch sự đầy máu dân sẽ đáp bàn bồng bay và ốc xó nâng chênh này máu cực rôn xâm ảo nâng vì này bày đọa thường mũ lấy để bồng bay và ốc nâng hay mơ mơ dân mình chọn riêng và bút đi ca mấy tiết rồi mà bồng bay và ốc nâng xâm ảo nâng vì này bày đọa giang xâm khăn ta hơi nâng bà bần nâng hay bà ông xâm đại anh to từ tiệt à, bần to tới cho mơ nhầm là nực chạm sâu mình bà man kia tha thế cứ căn là hăng thầm mén vết bà hai dế sọc căng phía về thác bắn đi tàu ao ca à nào ca mà kèm mẹ vì về kế giặt thật tu rồi mẹn tạ tra phí rà tế mê chai giá hệ tòa ca mê a kênh dân nào bà riêu tệ bài dạ ạ tà nắng chạy tờ gây lê xê hế bán đi tàu bà nắng đây này bà ông bà ca xong đây miền này để trời prai bàn chẳng cứ bà ông tra thà bẩn đất dân prai vì bẩn đất mà vinh đồng bây ai miền bậc cua nâng chia bà thông bà thiên á trong đề bà ông tra thà căn là hắn thầm mến vết bà hai dế sọc căng được tùy vì căn hắn á phê về thạ cọp bê dùm ra nó bàn đi tàu cứ thà bẩn đất cọp bê chùm ra nơi thua xó thấy lê bóng nơi thua khám ảo nhưng prai chẳng có bán prai mau thà lê bóng nơi thua khám ảo cọp bê dùm ra nơi thua xó cọp bạp nó sọc căng thua xó cứ cổ xó là thua xó chỉ đẹp cảm hay chùm ra nơi thua xó đầm bê ấy nơi bằng to mà tiết nè bồng bê bà ô tiết nè mới bồng bê bà ô nó miên nây cực rôn nó điện rùm lực non thiệt căn là hang thầm mén vết bà hai dạ smile nó bị nây bay đó ấy lè bằng bà ấy đó là bầm bay bà ô tiệt bay bà ô tiệt sọc căng phê về thác bàn đi tàu bầm bay bà ô chia bẩn đất cọp bay chầm ra ơn phê về thác ra là cọp bay chầm ra ơn thua xò smile nâng preston là bay đó thằng ô bát ấy mơ mơ bầm bay bà ô bà bà năng á bay pi đón chết ở bay đó anh đang đây sờ rộp mà con cha ông triệt ông riêng riêng của Phật Di Ca tới và ông triệt mới sập và pa pa sa cả rằng năng con sờ la sô và sam bát tia sa chật đập rayao tẹt bát nắng ở bay đó bát đấy tăng Phật thiền nè sa sơn năng nè anh đang sờ rộp mà thua miên sờ rộp chăng ấy bàn chay bay đầm bay mệt bay từ chìa sinh lập tới ban là từ chìa bồng bay mơn buồn còn từ nâng ảnh chấn ông sầm đây nè ca đây lia bằng thua khăm ai dùm ra anh thua so nâng đầm bay ấy nè đầm bay bồng bay bờ ô to mà tiệt nè bồng bay bờ ô thà ao cá à nào cá mà kiềm mẹ ao cá à nào cá mà kiềm mẹ ao cá nâng cứ xì cái đây à lai cái nông phục à lai ca mà côn nâng á nâng ảnh chấn cứ lê bong nơi thì cái đây à lấy cái nông cam một côn nấng à say nâng à nào cá cứ bền đi bền à ta ao cá à nào cá mà kèm mẹ nâng ảnh à nâng cứ à nào căng ngay nâng a kèm mẹ nâng phải thả say à say ấy à say à nào căng nâng cứ mình à lấy cứ ấy cứ bền đi bền
អាស្រ័យនឹងព្រះនិព្វានណាបង្អោនចិត្តទៅកាន់ព្រះនិព្វានណាហើយលះបង់នៅឱកាសអាកាដែលខ្វាយខ្វល់រវីរវល់មិនចេះហើយនឹងហ្នឹងឯងជាមួយគ្នានឹងលោកនេះត្រូវលះបង់ទៅកម្មទីដែលមិនមានអាល័យ អាស្រ័យព្រំមយានដល់ប្រសើរនាវាឈ្មោះត្រើយមិនវិលវិញនៅតែអីទៀតដដែលដដែលហ្នឹងមានបានចំណេញអីទេដោយសារតែមានអត្ថភាពទៅបានជាត្រូវរវល់ទៅបើអត់មានអត្ថភាពទេមានចាំបាច់យើងរវល់ត្រូវការប្រាថ្នាអីអានេះវាជារឿងអត្ថភាពហើយវាមានអាតណ្ហាមិនចេះស្កប់ស្កល់ទាំងទៀត វល់ណារវល់ណីរួចទៅចោលអស់មួយជាតិហ្នឹងទៅកម្មគេចាត់ចែងថាអានេះឯងធ្វើកិច្ចការងារប៉ុណ្ណឹងបានហើយទៅធ្វើការងារមួយទៀតយើងស្មានតែការងារមួយហ្នឹងហើយហើយហ្នឹងខំរស់ប្រាក់ឲ្យបានច្រើនដើម្បីកុំឲ្យវាមានកង្វល់ទៀតប៉ុន្តែកម្មគេអ្នករៀបចំគេថានរឯងមិនតាន់ផុតការងារទេទៅចាំគោចាំក្បីមិនមែនឲ្យយើងនៅជាមនុស្សទៅចាំគោចាំក្បីទេណាគឺត្រូវទៅកើតជាគោចាំខ្លួនឯងហ្នឹង ឥឡូវនៅមានស្មៅអីទេយើងមើលតែអស់ភ្លៀងណាដើរហិតហិតដីតាមផ្លូវអញ្ចឹងទៅវាលំបាកអញ្ចឹងណារួចទៅត្រូវស្លាប់ត្រូវគេសម្លាប់ឬក៏ឈឺឬក៏អត់ចំណីអត់ទឹករួចទៅមិនថាទទួលទុកទោសប៉ុណ្ណឹងហើយគេឲ្យទៅទទួលអត្ថភាពមួយទៀតតិចនរកតិចប្រែតិច ទោះជាមនុស្សទោះជាទេវតាក៏វាគ្មានបានចំណេញអីព្រោះសម្រាប់តែអត្ថភាពនឹងបើអត់មានអត្ថភាពទេមានចាំបាច់យើងបានអីអាហ្នឹងឯងគឺមិនមែនបញ្ចប់ត្រឹមស្លាប់ខ្លីៗនេះទេណាដំណើរជីវិតវានៅមានអវិជ្ជាតណ្ហាឧបាទានហ្នឹងអញ្ចឹងគឺត្រូវតែអាស្រ័យនឹងព្រះនិព្វាននឹងលះបង់នៅទីអាល័យនេះទៅកាន់ព្រះនិព្វានដែលមិនមានអាល័យវិវេកេយថាទូរមាំង ปตราภิระเตเมฉัยยะเหตวากาเมอกัญญนานั่นเองพระองค์ทรงประกาศสงสัยบรรทมมากลัคเกทาទៀតปริยาเตปายะอัตตานังจัตตกะเลเสหะปันติตาชื่อบัณฑิตนะมันก็ใบมีจิตก็ก่อละสายมองไอ้ទៅเต้ត្រូវតែមានจิตស្អាត ហើយហេតវាកាមេអកញ្ញណោលះបង់នៅសេចក្តីប្រាថ្នាក្នុងភពនឹងទៅជាបុគ្គលមិនមានកង្វល់ត្រេកអយ៉ាងពិសេសត្រេកអយ៉ាងក្រៃលែងនៅក្នុងព្រះនិព្វានដែលជាអារម្មណ៍នោះត្រេកអក្នុងព្រះអរហត្តផលតត្រាភិរតិមិឆាយៈណាអានឹងព្រះអង្គសម្ដែងថាមានសេចក្តីប្រាថ្នាទៀតបណ្ឌិតទៅទៀតមើលក្នុងបាលីហ្នឹងតត្រាភិរតិមិឆាយៈអានឹងតត្រាភិរតិហ្នឹងឯងនឹងឯឆាយៈហ្នឹងប្រាថ្នាទៀតប្រាថ្នាសេចក្តីត្រេកអប្រា
nâng rẹ mẹng trê o bàn đời cỏ mình nghe nhà na chê mà trê o nâng vị vệ trê o nâng sự đấy ngọc ngạt rồi bỏ nẹ để trê o nông tì ngạt nâng miền thua bàn sạp hơi vì cha ra na khơi nơi thua nằm màu nơi sự đấy sập trê o nâng ni sạ ra na vị vệ cứ bế để biệt nâng về dân trai tổ lọc đi khao màu vinh chẳng có bàn nâng ảnh nông này để dân sạp rồi bút ở đây ca chẳng phụt bỏ rịch sát bóng ôn con cháu xây pro thằng o chẳng cứ dân ruột nữ tìm phót dân riêng đây cho mùi nâng vật thua tới ban dân đăng thả ruột nữ đôi mình chăm bách miên sạch trời cái nào nhật nhông sẽ đạp áp tình này mùi tiệt mở cái nâng ảnh ruột nữ đôi mình miên sạch trời nâng ảnh chẳng đại phục rực tới đôi chỉ đây trê o chỉ mùi cái này năng vị vây cái thua năng hay
Vị thi đầy nâng trâu, cầm chặt bong sạch trâu, đỏ giang miên và sạch tập hiệp. Đạp nào thế ná. Vị thi cầm chặt sạch trâu, đỏ giang là ô bằng phật, nông chỉ vật bao giờ. Cứ phơ sạch trâu nâng anh ơi, mau chìa mật. Phơ sạch trâu ơi, khai mau chìa mật. Tôi chia mình mến chìa mật để dân trâu sạch cốc cả đôi. Có trâu đã chỉ mết đòi mê ta chết rồi bỏ dân. Để cao na dân miên mê ta chết hơi. Cứ vì ớt miên sợ trâu không chỉ vật rồi bỏ dân thế. Tôi chỉ là na tăng dân chia sợ trâu cả đời. Vì sợ trâu chết rồi bỏ dân. Vì ớt ban sợp nè nà. Vì ớt ban vô nè nà chia sợ trâu. Chết dân miên thì cái đây sốc chỉ mùi ả râm và cam và thảm. Chỉ mùi cái này nâng bà rớt ra nạ trầy. Dân công chết tới bần đôi phê về lia tới sọp nẹ đợt tây. Rồi hốt rùa phê về lia ri chìa ri chìa mùi chìa đây là ọc luôn anh bàn. À nâng là nguồn phê chìa ta chìm. Rùa chìa đây là nguồn luôn anh ở khơi phong mở. Công rùa tới là nguồn kê nộp. Chìa mai phê về lia tới khăn kê tới sọp kê. Rồi hốt đó tới luôn anh rùa nơi nông phần. Rùa tới chìa đây sọc ấy luôn anh bàn bàn rồi việc nâng ạ. À nâng mơ dân kết tới dân chlát nó tới à. Chla trăng đề hiền khăn hiền sọp hiền chlua nâng kê nâng à. Nâng mơ mơ. Tạm bất ná đề dân chla ta. Cứ dân bàn chuộc nâng bà rát ta nạ trái. Pê về lia mật ngay nâng xùm khăn á. Đề dân trai ruột nâng dù mùi phổ bút á. Pê về lia xùm khăn á. Đề dân trai ruột nâng dù mùi phổ thua á. Bê về lia dùm khăn mên tên đó, để dân trời rì rì cho mùi nâng xong thở côn đó, xe là mà thị bà nhà đó. Ây xa rạp tê, rốt bê về lia, ao dựng đây sốc luôn ấy, mình ban xoa hẳn chân. Ây dân nâng cực thà, dân nâng bu cài và mệt. Nó bây giáp nó, bây giáp à, để khá luôn dân là ngôn hơi dùm qua thà chìa bản đất đó. Bê lô chạc bàn đi tạ mê ní sạc. Về bê lô tệ vô chữ tệ nâng Phật Phật là ông trung bà ca xâm đai anh thêm. Nâng anh ông trung bà ca xâm đai anh cả là anh nâng anh. Ông xâm đai anh bà rốc tờ lơ chào. Pi nẹ chô tờ can vọt chê tờ buồn. Chào mũi sạp tờ khơi. Ôi kê lọ mấy. Quý sạp thua giang sưu. Ót lùm bạc đôi anh sao. Chào nâng có xâm về tứ. Tăng chật sạp tờ thua xâm rạch sao ta bà tờ phò. Chào mùi mùi cơ xịa kê cầm phung tê xamăng xamát đập vào thua. Tê xài ở trong cơ xài anh kê bàn pram mê sự cạ máu. Thưa anh bật kè lùi kê bàn. Thấy tê thma tê đi chào mà nẹ tiệt nâng. À nâng ơi thưa anh lọ thưa anh trâm trơ. Ất ấy xì tơ. Nâng anh ấy hốt đào tê. Bà sọ nâng ấy đè. Đè chị chào nó thì một nó là lời màu chị bê sao ta bàn là bà cua nó ngá trạp tu bê đồ miền bà phía tới bàn bà ông xâm đánh bà kia tha nâng ông xâm đánh cả la kia tha xâm rạp bà sọ đè khai vì chào màu chị bê sao ta bàn nè ấy cả la kia tha tiết xâm rạp chào nó để chị chào nó mà kia tha bà ông chạy chị bí để mơ nâng ảnh ông xâm đánh tha vô bê lô mang nhà tây bê là giáng bàn đi táo về bé tên là sao bậc vô bê sầm qua luôn anh thả bê đăng thật luôn anh là ngon anh đang ban tới chưa bằng đất chẳng ban pin lên là ngó có ban khá đấy bàn đi táo về bé tên là sao có bàn tay cả là kia tha thiết và anh đang thả bê lô chạ bàn đi tạ miền đi luôn anh nâng pel thế là bậc cô na nó bậc pel men phần tay sầm co luôn anh thay chia bản đất ní hệ này này xạ về pelo tệ vui chật tệ năng cứ hai thay chia bậc cô pel men tên chẳng ban tha sầm khăn đó để dân đăng thật luôn dân là nguông ấy nó sầm khăn đó nè tiền sắp đập thua nó cùng ao tha ca tụng sọc chật rương ấy cày lô tha và thua nâng tu men pren và đau tha sẽ đây ấy ở đây và thua nâng lơ miệt đa bệnh đa dân thật tiệt tiền và thua nữa vô mình nghe các miền nông lộc thì miền thì ca này nom ọp rùng nâng ảnh thấy đôi dân sập ngày nâng dân cùng từ vô chất tục đại nâng nẹ sầm đai anh phê ao ấy tới sầm đai anh tam ở vạt bỏ vào ông
dừng mơ ở khơi và thua tiết còn mơ mơ khơi nẹt để nơi lơ kề tê nâng còn mơ vô chết tục đạp và cai và cam ta là na trên là nay là na có ba đây và đôi chân nẹt ao mía dừng chân ao từ mía sọt cô có bay mờ rực kia bà sa bà xây cái nông pri có ba đây ao từ ao mao ao từ mía nông bơ sọt mình chăm bách từ mình nuôi ao vậy đó và mình nuôi ao mía khay khay anh nó men rầm khăn ta ao từ mình nuôi ao chết để sọt thì nà tiền, ôi dùm khăn trong để mía sọt lên tên, giang nam mình và thua nó, nà na ao cả bàn đây, ao ta chỉ phải thua sọt sọt, cái này, anh ấy bàn dân mơ tới khơi và thua, và mình chẳng dân mơ ở khơi và thua thế, dân mơ khơi ta thà, ở bờ phục bột sầm đài thua, dân mơ khơi nhà phục bột, hay bờ phật song sầm đài thua, dân mơ khơi nhà phật song, vấn đề phật thua nơi cái này nà, phật thua mình men phục bột, phật thua men phật song á. Anh nói với ta là đôi mà nô thuê vì thầy chết miền bà nhà chạy khó bàn dương khơi bà thua. Anh nói cứ mình nghe khơi như nó bà thua nè. Chẳng cứ đôi mà hai của xóa bàn dương đăng đà bà thua. Cứ chỉ bà giặt để thua và các sạch chạy thua. Hay nâng nẹ vẹn lô cất ra thua. Để chia thăm mẹ rạp tà nát thăm mẹ sở năng cho cha mì. Chẳng bàn thà bút bò sạch dương đầm bay dân ruột nữ ở ban sóc công ai miên sợ trừ không chỉ vật và bỏ dớ cứ trừ trừ kết thả miên miên sợ trừ mà nẹ phụ vật trả nà trừ thơ mà nẹ nâng ở khai mà chỉ mất và bỏ dớ về ớt bằng to rương về ớt miên pi và rìa ấy để trừ như dây à cọ phì khí để cao nà với chỉ mất xâm lãnh chẳng tới nâng anh về thăm ở đá miên ca to khó gom cuông khác khác từng dân từng kê bằng tay đo tập bê sọp khi nha tới về chơi tới rụng lớp rương bên lọ nâng này tay đo tới dân chìm mệt nâng kia chân tới dân về miên tình đàn này chết mơ ca khoác khát luôn dân đai nẹ đợt tê để khoác khát nâng đó là dân khơi trới về phát bị nẹ đợt tê nâng về miên là na tự phơ lô phẹ tô xạ mô hạ ấy luôn ấy lô phẹ tô xạ mô hạ ạ của xa là mũ vì chỉ tô rồi bò vọt đạc dân mơ tới khơi ạ và xa là mù nó cứ ạ mên là nát vơ ạch luôn ai thế để nằm ở miên ạ và xa là cầm đó thì lô phẹt tôi xa mô hạ chanh tới chứ priha ra hòn chẳng dân có mình bán và cài và cầm ấy tới nông nẹ đợt tế bồng pinh tại ca khoa khát bà dân thì dây chỉ vô há trong để tha nẹ đợt tế vơ khó nếu tại ban phải giao chăm rạp dân chẳng cứ tha dân vô chỉ mê riêng và giáp cầm áo dân khó đôi nẹ đợt tế chẳng tới hơi nâng cài khay à ca khoác khát bao giờ mơ đôi chia chốt được cả sẽ thấy con chá cho nó nằm và bạn ở chia thật tổ nó lược toát từ chỗ băng từ tầm đai ông vô và sạt quạt á anh ta miền vô bàn thì ná vô quạt miền bon bàn phơ máu chẳng bôi chia và thua đòi cài mình đi mà đông nâng à để đạn nơi mục rê tê nâng prem mà nẹ chỉ cháo mà lui vô tới còn khơi nhau phê chân á tại còn ắt mặt co ấy tầm o cầm ơi rung khan và thua đây và put rồi ông bây giờ mà sam put bị pa sấy và ca sầm đèn rồi từ gật grab tu đâu của ông hơi và thua ta anh a quất thì chia to từ cầm ơi khi ông của ông chơi bắt ấy tầm o tụm bấy tầm bo mà thử say rồi hốt máu tiền đòi anu phep để quất bôi chia và thua đây cay mà đi nâng bật từ mình co ấy tới pro từ đập và thua nó quất ở chơi bắt ấy chia trong cày một lần buộc gặp chỉ châu từ cả sự thay miên và sát cây vùng pi và cá và bát ở chiết sự tọt tròn chặt tha từ tận đa âm vua nở pe là ban sao đi miên ấy thế còn là từ đòi từ cầm pe ti mui là bên anh lo con to rồi bao phò ăn chỉ mui nâng cầm pe nâng thay miên dịa ở xa ca pe đánh thì nát thì này như đột chặt chài mà nâng ảnh chân ớt miên chạy bát ấy thế hơi châu từ cả sự thay gặp sông về chứ từng về trăng để thả lô phe không tự địa chia nó nghe ở miền tây bắc tu từ co từ sọp tự địa chia đấy kết thả lô phe nó biết chỉ thom mà chia để miền nông dân nào chết mà anh còn nơi miền lô phe hay bơm mình phải nháp cùng chặt bằng lô phe thế lô phe nó về sừng cọt các ba dân tây ở ba dục phùm đòi chẳng xôm bọn buôn nơi nông vật về là vật nông vật đời pi bay thay ngay trong rạch tre là hạt từ ấy chuyện đây là sẽ thấy mình ban và rộp vô cái đường ấy rồi tới kết thả bờ cho từ cả sẽ thấy quạt miền trọc thầm bạch và phân năng quạt tự bua hay sẽ ấy tới nông mê để phong nơi cao tia dương nữa tới bua tam chốt thì cả sẽ thay đại tới tục nông mê nâng ai côn tới bán thầm rách bia ra hạt đại tới
Nâng anh tên Anna kia rô bà rết bà chê. Đây chỉ nhận mình miền tía. Miền cà lìa bóng nâng á tên. Đời chân tới tìm phót. Cứ tha tâm là hà phệ vẹt bà rết khay năng. Có ổ tư nơi tâm là hà khăn ông phục nâng anh. Để bóng xâm đánh tạm mà hăng bù mít bà rìa mà năng. Khăn ông bà rìa mà nạ vẹt. Bà kia tha thơm bà bọt nâng tên. Chân tiên chỉ cái đây màu vinh. Xong ở cột bò rì sạch dương. Chỉ riêng thì cái đây đại thả. Ca còn chặt băng sợi tre này chỉ vứt được bao dương giang lọ o chỉ ti bầm phật chấm á giang lọ o chỉ ti bầm phật cứ tre phơi sợi tre nâng anh ở khay mau chỉ mất được bao dương hãy chăm tiếc thà tua chia mình men mất để dương tre sai cúc cả đời rồi mất men mất để tre sai cúc có men mất để tre squal mất để tre rập án mất được co đời mê ta chết được bao dương thế cái này dương men mê ta chết tới nó dương mình ban tăng bậc quân na chia sẻ trời nâng dương thế cứ mê ta chết nâng sầm rách như chăng á khrup nia tầng o sô mê ban thì đầy sọc như chăng mê miên dương tăng chết ao nhà na vì nia ao nhà na cao tốc ao nhà na ban đo nơi thì đây lùm ba dạ dạp rương ấy cứ ọt miên thế vì pro mê ta chết nâng ạ hay mê ta chết rọp an chỉ mùi mà nu sát tầng o mến prai mau thật trời tới sai cục thế nè mê ta chết nâng mến prai mau trời tới sai cục mà nụ cực kênh thế nè dương rập an mà nụ cực kênh đầy mê ta chết bần tay mến dương túc chết mà nụ thần ốc kênh nè tích nè bàn tay mà nẹ có khăn ba đấy chỉ mùi nâng có lý gian là mất chỉ mùi nâng nẹ đầy dương túc chết dương miên phục bút và thua và xong cho ti phân ti rồi lớp hay chỉ bị xác dương túc chết luôn dương cứ cổ xa là thua để nằm ở dương chạp rùi phát trả tục. Đôi chứ nói về ớt miên bằng nhà ấy thế. Ôi thì dưỡng miên mê ta chết. Mình tăng tốc nẹ đợt tây na chia sợ trớ. Cứ là muốn dân ruột nơi chỉ sắp bàn hơi. Hơi trớ. Ôi dưỡng thả. À ca để dân ruột bê và lia đầm bê ruột nơi chỉ sắp ai luôn anh. Mình bàn đi. Cùng kết thật luôn anh và cái á. Cùng kết thật luôn anh chát á. Nâng anh. Trớ đăng sẽ đây là ngôn bò dân. Nâng ảnh bán dân khai tới chìa bần đất rứa có khai tới chìa bọt chìa thị đa bọt của ông bán. Thời chăm chăng á. Dân dục bê về lìa từ khăn tới sọp từ tọt tên chìa mùi nâng nệ ra tới miên đăng luôn đấy. Hốt mặt ngay rùa tập bê ai khuôn ai như rùa nâu chìa sọc ọt bán nâng ấy. Cứ tập luôn ai như rùa bà tiết nâng á. Anh nâng anh đều dân mình đăng cho thà miền ổ ca đầm bay nâng ạ phì vọt luôn anh nâng ôi ban và xa tới đói cung rồi thua giờ mấy chợ và dân mình ban đăng thà dân liếc bong luôn dân nâng thà hai dân kết tới bị rương để thà mấy con nẹ đợt tí liếc bong nhom chân à hi tao dùng tao nâng anh văn ta miền ấy cu sẽ nói lên đây nẹ đợt tí liếc bong dân ព្រះមនៈមហាសាលព្រោះតែកូនលះបងនឹងបាននឹកទៅរកព្រះទីបំផុតបានសោតតាបត្តផលពហុបតការីព្រោះតែកូននឹងឯងមិនចាំចូលទៅកាន់សំណាក់ទីកន្លែងនេះបួសសម្រាប់ព្រះរហັດរាធិព្រាមមើលចាស់ទៅកូនគេលេងខ្វាយក្បាលវីរវល់ដើរដើរដើរដើរចូលវត្តជាតិពុនបំរើពីកោសងព្រះអង្គទ្រង់ឲ្យព្រះសិរីបុត្រ9សម្រាប់ព្រះរហັດអានឹងរឿងដែលអ្នករតីលះបងចោលវាទៅជារឿងល្អទៅវិញណា ប៉ុន្តែរឿងដែលកំសត់មហាកំសត់គឺយើងលះបង់ខ្លួនឯងចោលតែយើងដឹងទេដឹងថាយើងលះបង់ខ្លួនឯងចោលនៅត្រង់កន្លែងណាត្រង់ដែលខ្លួនយើងអាចជាទីពឹងនៃខ្លួនឯងបានទេប៉ុន្តែខ្លាយទៅជាសត្រូវនឹងខ្លួនឯងបាត់ទៅហើយនឹងឯងចឹងត្រូវលោកភៈទោសៈមោហៈចាប់យើងយកទៅបាត់ទៅហើយត្រូវសេចក្តីប្រមាទសម្លាប់យើងបាត់ទៅហើយតែយើងមានអ្នកណាមកជួយយើងបានក្នុងវត្តសង្សារ อย่างนี้อันนั้นนะយើងត្រូវសិក្សាឲ្យយល់ថាតើយើងលះបង់ខ្លួនឯងចោលនឹងត្រង់ណានឹងឯងដូច្នេះបើយើងរកឃើញហើយយើងត្រូវចេះថែរក្សាខ្លួនឯងនឹងឲ្យជាការរក្សាដ៏ល្អនឹងឯងដោយមិនចាំបាច់បង្វកនរណាឲ្យមកស្រឡាញ់យើងទេព្រោះយើងម្នាក់ឯងដែលស្រឡាញ់ខ្លួនឯងមើលថែខ្លួនឯងបាននេះគឺល្មមគ្រប់គ្រាន់ហើយនឹងឯងញញឹមជាមួយនឹងអ្នកដទៃទាំងឡាយទាំងពួងនឹងឯងទាំង ឲ្យជាក្តីសុខដល់អ្នកដទៃដោយអាកប្បកិរិយាដោយវាចាហើយដោយច្រើនជាទីបំផុតគិតឲ្យខ្លួនឯងបានជាក្តីសុខ
ឲ្យ តែ ចេះ គិត រឿង ល្អ អ្នក ដែល សក មុន គេ គឺ ខ្លួន យើង អ្នក គិត នឹង ឯង បាន ចេញ តាម មុខ មាត់ អកប្បកិរិយា វាចា ពាក្យ សម្ដី ទៅ អ្នក ដតី ក៏ បាន សេចក្តី ក្តី សក ដោយ សារ ហើយ មើល មើល ទាំង ជីវិត យើង ដែល អាច ឲ្យ អ្នក ដតី បាន សេចក្តី ក្តី សក ដោយ ប្រគុណ ម្ចាស់ គង់ នៅ ក្នុង ពភ្នោះ អញ្ចឹង នឹង ឯង ដោយ អំណាច នៃ គុណ ពភ្នោះ ដោយ អំណាច នៃ សិល សមាធិ បញ្ញា អ្នក ដតី មនុស្ស សូម្បី តែ ទេវតា ត្រេក អរ រីក រេក ឆ្លះ ផ្លា ប៉ុណ្ណា ដូច សានុ សាមណេ អី ចឹង គុណ ចាស់ មើល មិន ត្រឹម តែ មនុស្ស ហើយ ណា ទេវតា ស្រឡាញ់ ឆ្លះ ផ្លា សានុ សាមណេ សូម្បី តែ នាង យក្ខិនី នឹង ជា មេត្តា សានុ សាមណេ ពី ជាតិ មុន ក៏ បាន ការ លើក តម្កើង ពី ទេវតា ដែរ គេ ឲ្យ អង្គុយ អាសនៈ មុខ គេ គេ ឲ្យ ដើរ មុន គេ ដោយ សារ អី ដោយ សារ ថា នេះ គឺ ជា មេត្តា របស់ សានុ សាមណេ មេត្តា តាំង ពី ជាតិ មុន មែន ណា ហើយ សានុ សាមណេ មាន ឧបាសិកា ជា មេត្តា ក្នុង ជាតិ នឹង ប៉ុន្តែ ដោយ ទេវតា គោរព ជ្រះ ថ្លា ស្រឡាញ់ សានុ សាមណេ ស្រឡាញ់ ដោយ ទាំង មេត្តា ពី ជាតិ មុន ទៀត ឲ្យ អាទិភាព សព គ្រប់ ទាំង អស់ ហើយ ដោយ ចឹង ទៅ ពេល មួយ ពិចារណា ឃើញ សានុ សាមណេ ចង់ សឹក ចង់ មក ធ្វើ អន្តរា គម សឹក ម្ដា នេះ តែ សឹក ទៅ ខ្លួន ឯង នឹង ក៏ វា អស់ អាទិភាព ចឹង ទៅ មក ជួយ បាន ទៀត ជួយ ជាមួយ នឹង ឧបាសិកា ជា មេត្តា បង្កើត ជាតិ នឹង ជួយ តល ឯ សានុ សាមណេ មាន ទឹក ចិត្ត ឧបសម្បទា នៅ បជន ដល់ ទៅ 120 ញ៉ាំង ពុទ្ធ សាសនា ឲ្យ ចម្រើន រុង រឿង ក្នុង ចម្ពូ ទ្វីប នេះ ក្នុង ព្រះ សាសនា នឹង ឯង ទៀត កណា មើល ក្នុង សង្យុត្តនិកាយ យក្ខ សង្យុត្ត 3 ដក លេខ 30 ហើយ នៅ ក្នុង ពធេរៈ គាថា សានុ ធេរៈ គាថា ក៏ មាន នឹង ឯង ហើយ ខ្ញុំ ណា នឹង បាន ឆ្លើយ បញ្ហា ព្រះណា ឯ នេះ ខ្ញុំ បាទ នាម នួន សាន ជា បាសក នៅ ភូមិ ពោ ខ្វិត ឃុំ ប្របាទ ជន ជុំ គរីវង តកែវ សូម សួរ អំពី ព្រះ បរម ចរិតធាត តើ នៅ ក្នុង ព្រះ មហា គុណកត ខេត្ត បាត់ ដំបង ព្រះ នាម អ្វី នឹង គឺ ព្រះ នាម ព្រះ មហា គុណកត នឹង ដែល បាន តម្កល់ ព្រះ បរម ចរិតធាត អរតនា មក អំពី ទី 2 កន្លែង នៅ ឯ តំពែក ប៉ាន់ទ្វីប កណា នឹង ឯង មាន ប្រធាត ខ្នាត កណ្ដាល 2 ព្រះអង្គ និង ប្រធាត ខ្នាត ធំ 1 ព្រះអង្គ នឹង ឯង ទៀត មាន ប្រវត្តិ ពី ដើម មក នឹង ឯង ដែល បាន ចា ទុក នៅ នឹង សិលា ចរិត នឹង ស្រាប់ ហើយ ហើយ ព្រះ ទេតធាត ឆ្វេង ខាង ក្រោម បដិស្ថាន នៅ នគរ ណា នៅ ឋាន ភុជង្គ នេះ ព្រោះ ឆ្វេង ខាង លើ នៅ ឯ ប៉េកាំង ស្រុក ចិន ចឹង ស្ដាំ ខាង ក្រោម នៅ ខេនឌី ប្រទេសសេរី លង្កា សប្ដាហ៍ ថ្ងៃ ហើយ ស្ដាំ ខាង លើ នៅ ព្រះ ចូឡាមនី ចេតិយ ឋាន តាវតឹង ហើយ ព្រះ ឧណហេសៈធាត នៅ នគរ ណា ប្រវត្តិ នៅ តំពែក ប៉ាន់ទ្វីប ទាំង ប៉ុន្តែ សប្ដាហ៍ ថ្ងៃ ជាក់ស្ដែង មិនដឹង ទេវតា ព្រះអិន ប្រព្រំ អរតនា យក ទៅ យ៉ាង ណា ក៏ មិនដឹង ដែរ ហើយ ប្រទេសសេរី លង្កា មាន ព្រះ បរម សេរីរតនធាត ពនាម អ្វី ខ្លះ គឺ មាន ព្រះ អខកធាត ឆ្អឹង ដង កបិត ខាង ស្ដាំ នៅ ពេល កសាង ថោបារាម ហើយ នឹង គឺ ព្រះ មហេន្ទ្រធេរៈ ក៏ ចាត់ ឲ្យ សាមណេ ទាំង គណា ទៅ សូម ពី សកៈ ទេវរាជ ដែល ព្រះអិន នឹង បាន ព្រះ ទេតធាត ស្ដាំ ខាង លើ ហើយ នឹង ព្រះ អខកធាត ឆ្អឹង ដង កបិត ស្ដាំ នឹង យក ទៅ បញ្ចោះ ហើយ ក៏ បាន ប្រទាន នៅ ព្រះ អខកធាត ឆ្អឹង ដង កបិត នឹង ឯង ទាំង ឲ្យ មក ដល់ សាមណេ ហើយ យក មក ប្រគេន ដល់ ព្រះ មហេន្ទ្រធេរៈ ធ្វើ ពិធី ឆ្លង ព្រះ បរម សេរីរតនធាត គ្រឹក គ្រេង ទៅ ណាស់ នឹង ឯង ក្នុង សម័យ កាល នោះ នឹង ហើយ ប្រទេស សេរី លង្កា និង លង្កា ទ្វីប តើ ផ្សេង គ្នា ឬ ថា តែ មួយ ទេ យើង ហៅ ថា ទ្វីប ហ្នឹង មក ពី ជា កោះ កណា នៅ ចុង ខាង ជើង ហ្នឹង ជិត ខាង ត្បូង ប្រទេស ឥណ្ឌា ចឹង ទៅ ចឹង នឹង ឯង 30-40 គីឡូ អី ទៅ ប៉ុណ្ណឹង គឺ ព័ទ្ធ ទៅ ដោយ សមុទ្រ ជុំ វិញ នឹង ឯង ហើយ សេរី លង្កា ហ្នឹង ក៏ មាន ឈ្មោះ មក សប្ដាហ៍ ថ្ងៃ ហ្នឹង ហើយ ដែល លង្កា ទ្វីប គឺ ជា ឈ្មោះ
ចំណូលខ្ញុំបានស្ដាប់ពលលោកគ្រូនៅវត្តត្រៃលក្ខណញ្ញាណលើកទី 24 លោកគ្រូបានសម្ដែងថាព្រះវិន័យជាគ្រូអាចារ្យព្រះអភិធម្មជាប្រោពិជាទីពឹងខ្លួនឯងពំបានត្រូវទីពឹងមហាកុសលលោកកៃនិងទីពឹងមហាកុសលលោកកតរៈតើមហាកុសលលោកកៃមានអ្វីខ្លះកុសលលោកកតរៈមានអ្វីខ្លះឥឡូវវាជារឿងពិខោមកអង្គប៉ុណ្ណឹងទេដែលលោកបានចូលកម្មភ្នួសទៅ លោកសិក្សាវិន័យទៅអូយទៅរួចតឹងសម្រាប់លោកចឹងណាឯងដល់សិក្សាព្រះអភិធម្មជ្រៅទៅមិនយល់ដល់ចឹងលោកចង់សឹកអាហ្នឹងឯងគេថាពឹងវិន័យពឹងព្រះអភិធម្មហ្នឹងមិនបានចង់បានបុណ្យណាស់តាំងពីធ្វើទានរសាសិលអីសពគ្រប់រហូតដល់ទៅថាបួសក៏បួសប៉ុន្តែឥឡូវចង់សឹកមកវិញណាបានព្រះដើមមានវិភាកហ្នឹងព្រះអង្គទ្រង់ឲ្យរក្សានៅចិត្តអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងថារក្សានៅចិត្តតែ 1 ហ្នឹងបើអង្គទ្រង់ឲ្យរក្សានៅចិត្តអញ្ចឹងទៅបានព្រះអង្គទ្រង់ប្រកាសសម្ដែងសតុត្តសង្សនិកនិងយត្តកាមនិបាតេនិងចិត្តតាំងរខេថមេធាវីចិត្តតាំងគុតតាំងសុខាវហង្គឺចិត្តហ្នឹងវាលំបាកនិងមើលឃើញណាល្អិតល្អន់ទៅឲ្យធ្លាក់ចូលទៅក្នុងកាមគុណហ្នឹងក៏លឿនក៏រហ័ស ក៏ប៉ុន្តែថាអ្នកប្រាជ្ញលោករក្សានៅចិត្តនឹងបានការដែលគ្រប់គ្រងទូលមានចិត្តរក្សាចិត្តនឹងឯងនាំមកនៅសេចក្តីសុខលោកសម្រេចសោតាបត្តផលទៅអានឹងឯងចឹងគឺលោកិយៈកុសលដែលញ៉ាំងលោកកតរៈកុសលឲ្យកើតឡើងតាមរយៈនៃសិលសមាធិបញ្ញាស្ថិតឋានវិបស្សនាហើយបានញ៉ាំងសោតាបត្តផលនឹងឲ្យបានសម្រេចនឹងទីពឹងបានសម្រាប់វិខោមកអង្គនឹងក្នុងចិត្តវៈណា ពេលគេថាធម្មបទវគ្គទី3ចឹងណានឹងឯងយើងមើលទៅវគ្គទី1ព្រះអង្គសម្ដែងប្ររព្ភចំពោះប្រមេយគយៈនឹងឯងរឿងទី1រឿងទី2គឺសម្រាប់វិខោនៅឯមេតកៈក្រាមហើយរឿងទី3ហ្នឹងគឺឱកាន់តតៈវិខោហ្នឹងណាជាដើមហើយនេះខ្ញុំបាទឈ្មោះជិមចៅនៅភូមិក្រាំងដៃឃុំធ្លួស្រុកត្រាំងស្រុកហ្នឹងណាហើយ ហើយសូមសួរមួយកន្លែងពោះណាលោកគ្រូត្រង់ដែលថាបុគ្គលអ្នកមានភ្នែកក៏បីធ្វើដូចជាខ្វាក់បុគ្គលអ្នកមានត្រចៀកក៏បីធ្វើដូចជាថ្លង់បុគ្គលអ្នកមានបញ្ញាក៏បីធ្វើដូចជាគោបុគ្គលមានកម្លាំងក៏បីធ្វើដូចជាអ្នកខ្សោយកម្លាំងតែការបើហេតុមិនគួរធ្វើកើតឡើងហើយត្រូវដេកដូចជាស្លាប់ខ្ញុំបាទសូមសួរលោកគ្រូសូមឲ្យលោកគ្រូជួយពន្យល់មួយៗចឹងទៅ ដើម្បីឲ្យខ្ញុំបានយល់មកដល់ព្រៃទុបនឹងប៉ុន្តែនេះគឺជាព្រះថេរៈគាថារបស់ព្រះមហាកច្ចានៈទៀតប៉ុន្តែនៅក្នុងព្រះថេរៈគាថាអត្តកនិបាតនឹងគឺព្រះមហាកច្ចានៈឯតតកៈខាងសម្ដែងប្រធัวដែលព្រះអង្គប្រកាសដោយសង្ខេបហើយបានពង្រីកសេចក្តីឲ្យពុះស្ដា ជាមហាសាវកធំដុំណាទៀតគណៈធ្លាប់ជាបារោហិតរបស់ព្រះបាទអជេននេះបាទចាន់ទៅចោតនៅនគរអជេននេះហ្នឹងឯងហើយបាននាំប្រសាសនាទៅផ្សព្វផ្សាយគ្រឹកគ្រេងនៅឯនគរអជេននេះហ្នឹងអញ្ចឹងនៅត្រង់ដែលថាមានភ្នែកក៏បីធ្វើដូចជាខ្វាក់ហ្នឹងគឺបានទីក្តីថាយើងមិនចាំបាច់ត្រូវតែឃើញអ្វីៗសពគ្រប់ទៅទេក្នុងសេចក្តីដែលថា ឃើញហើយមានប្រយោជន៍ដោយការសង្រួមដោយសតិសੰវរៈដោយបញ្ញាសੰវរៈដោយសីលសੰវរៈខន្តិសੰវរៈនិងវិរិយៈសੰវរៈនឹងអញ្ចឹងបើប៉ុណ្្នឹងឯងទេដែលឈ្មោះថាយើងធ្វើដូចជាខ្វាក់នឹងនៅក្នុងសេចក្តីដែលថាសង្រួមសង្រួមមិនឲ្យចេះតែឃើញទៅឲ្យកើតអភិជានឹងទោមនស្សចូលមកនៅក្នុងចិត្តសន្តានទេ នឹងឯងសង្រួមក្នុងកបតិមកក៏មានគឺសិក្ខាវត្តនឹងឯង
mình rừng rúm trời à bạt tục cọt ở nâng đói của bạt thì màu hay mùi tiết rừng rúm đói anh trì dịa sang và rạ mơ mơ tâm rạp bạp về chết nâng chạp đám bạt thì màu có sang và rạ anh trì dịa sang và rạ bạn đây thà mình chạm bách trời tới khơi ở vây vây sập rục tê khơi hai miên phải giáo phơi ô ha sử vạ kỳ lét ở nâng sông khơi khơi đói sẽ tập thán thì phát sản á nâng chẳng tơ chẳng cứ đôi khía cả lư cả đôi khía nâng chẳng tơ ai ca để miên bản nhà và cua để miên bản nhà mình chăm bách trơn thì dễ cướp rương chẳng ngon thế môn nâng thì dễ mùi mắt trơn thì cực ta mình biết biên luôn anh mình biết biên nè đợt tê đại rì tê mình biết biên lâu chẳng mù ní đại rì tê hai cực khơi hai mình chăm bách trơn thì dễ cướp mặt thế hai cái trơn mơ cả lạ tê xạ tiệt ca la nhu ta trơn scol bộ cua tiết trơn đăng bò rì xạ tiệt dân ban tha, bê khá mình chăm bạch như vậy. Trời bật mốt, bật phânếch, bật chia, xong cua tam bê về lìa. Tại bao phục rực tư đầm bê chia bởi giáo ích. Thả nâng cư thả, mơ hơi ô oh, a sư vạ kỳ lệ. Lư hơi ô oh, a sư vạ kỳ lệ. Nì dê hơi phục rực tư đầm bê chực đầy sốc, chẳng ô oh, khá nâng ai nhìn xong à phía nhà ba đầm mê. Rồi xa bê xùm đầy nâng, chỉ thăm ở tiên chân chân thơ chẳng. Nâng ai nhây bà quân miên cầm lăng cọp bấy phơ đôi chỉ nẹ sao ấy cho dân vô cầm lăng tao vay tao top kê nâng sọc chật phơ mà nụ phì ca vinh tờ về mình bạp đôi xa đầy chương bà dân miên cầm lăng miên đầy miên chương tao vay tao top tờ về tao bà ha nẹ đợt tí về xong tệ bạp đôi xa đầy chương nâng dân trời cực cường đầy chương bịa xùm đầy cực cường nê chìa mọc anh đàn cài chất vây vây tầm ơ nâng đôi sẽ tệ xăm bởi chìa nhẹ chì vết rồi bao dương nó công bằng đáy bằng đôi ai khám ăn sẽ trời nâng anh chôl mau tầm đau ông chôl mau cực cường đôi mình đăng thơ mịch mình đăng thơ ấy nè nâng anh trời chọn chăm thầm đi chì vết bao dương miên tầm mùi nâng phong nó cao mau nó ắt miên là na chìm nuôi dân bàn thế na, mà nuôi rập quan liên nè, ruộng từng tê và đa na, ắt miên là na mà chìm nuôi dân bàn nè, thì dân khôi chơi, soi chơi, chào lại chừng, vừa tới đồng bây giờ bài giờ phùng, ắt miên đồ pha ấy, đặt mà cương tham ấy mau thơ chìm nuôi là o, tại đây, ấy vinh rư có tham ấy lơ đa ấy ắt bàn ấy ắt miên ấy. Nà có miên là mà ông trời phải giật ơi nà đâu chỉ đây mình phải mạt nâng nâng ngày đại dương trời vừa làm tì rương đại dương trời đăng thay chỉ vết nâng dương miên sét cướp cướp ngày ban là o nó và đôi chỉ dương bơ thai tia sầm bay dương chân nâng ngày dương miên che tới ao nhà na mà nơi mà tập đa âm vô ấy tới thế là nâng gần là rương thằng cai thì dễ xoa mây côn pro sợi nâng che huông hang ấy mà lại nà na chong mà tận đau chong mà vô ấy bàn tê con tè dân miền che cướp ruộng chỉ vật bao dân còn ao ba tận đau vô tới đại rồi tê dân miền bậc cai là cái lấy nâng đại rồi ọt rứa có bậc cai tới chỉ mui nâng là vây vây hàng cày để dân tới huông hang bò ăn hơi một bữa tới đâu chỉ cái đấy cái đâu cả hai cái nòng chặt con tè tam bịch nè dân tới đăng thả thì lấy nơi chung vinh chỉ vật bao dân chăm đây mà tận đau bọn của sao chăm em mà tầm đa ông chỉ vết dân vô tự phơi chỉ không bầm ra thì phần năng thế dân trời miên xích tầm đa ông chỉ vết rồi bà dân bị bạp mà vinh trời tay rụng đo chỉ vết dân bị dịch đầy tốt hơi trời cực cung chỉ vết dân nơi nông của sao là thua trời tài miên bay tệ ba mọi chuyện nhờ nhân bị nông chết máu chỉ mùi nâng cực rương tầng ọ nâng ảnh trời tự tu cực rương tầng ọ dược máu đau dùm nát này cung là thua cứ dịch đầy ọt thuật năng để dân mình toàn nâng miên bà nhà chạc lưu ấy tư nâng giang na giang na trời tè sài cun là thua cư sĩ đây ọt thôn nâng ấy chia khăn tay bè lén bè lê ni càng chia cầm lăng chia rê bùl vô bà tư đàm bấy bàn chân nè nơi sở trời đòi bà ca tiền phuồng hai cao na bà miên hai để trời thơ cơ nạ tua chia trời đê đôi xa lát nâng ấy có trời tè thơ đây cứ nơi nông sĩ đây tôi khnía nè đôi chị thà pê là dân sư chết slap hơi cả đời nâng ảnh âm bánh mấy nhí trong đời thà bởi dân miên cầm lăng cọp bay phơ đôi chị nẹt sao nâng ảnh thì
ក៏បីធ្វើដូចជាអ្នកខ្សោយកម្លាំងណាអានឹងពួកយើងមិនត្រូវទៅធ្វើអ្វីយកដៃយកជើងទៅវាយទៅតបទៅសម្លាប់ប្រព្រឹត្តបញ្ញវរិយអីទេអានឹងគឺក្នុងន័យហ្នឹងក៏ប៉ុន្តែកាលណាបើមានហេតុត្រូវធ្វើប្រយោជន៍ដែលជាទីពឹងរបស់យើងអត់មាននរណាមកធ្វើជំនួសបាន Dương đế bê chết slap hai cả đời cả trời tới phơi ra mà nô cam nâng ấy trời tới phục rực tới đời ca nức rồi lức đó sự đây là o rồi bao dương để ban phơi hai nâng ấy trên đây cầm phung phơi nâng và xong cầm phung sâu thua nâng trời đạp cầm phung tới riêng chom phai dừng hát nâng trời tre o nâng sự đây là o để dương cầm phung phơi chùm nu hạ ca để dương kích mua mai đây cả hai tới rốt rương thằng trời anh nâng ấy tùm bay tới bê chết slap cái dương trời tới phơi ra anh nói về tôi cái này nâng ảnh về miền rương để dân mình trời phơi cực bát anh nói sọc chặt cua đại cua trơn thì cho phơi đôi chia thì ca phơi đôi chia khoa văn ấy tới cả bàn đây thì bố về mình bồng pin bát bàn tay cả na về dân trời bồng pin bông của sao vinh trời đẹp răng trai thì anh trời đẹp răng trai mình ai chia bàn thế cứ thả hót người đôi cầm lăng cài đi nè cứ trời ọt thuần hot nơi chỉ mùi nâng nẹ rẻ chuôn mà nụ chung vinh dương đi ná cứ dương trời tại nguồn chật hot nơi chỉ mùi nâng ca nghe sách chỉ rết trời tại chia diệm bở hot nơi chỉ mùi nâng thương cùng vò chỉ bẹ tệ tiêm trời tại lẹ bóng trời tại đạ chọc cái này nâng từ chăm chăng ná bóng ôn con chai nâng anh hot nơi plâu cái trời ọt thuần hot nơi chỉ mùi nâng nẹ rẻ chuôn ở thôn chất hot nơi giờ mui nâng ca nghe sao chỉ rết trâu chia diêm hot nơi giờ mui nâng rập bò đây chấm bẹ tẹt tem trâu lè bằng buồn mốc á ở thôn thôn chất chia diêm lè bằng nâng cứ chỉ côn ở thua để dân trời prapra krup pe về lia tầng o tiền chúa tha để dân bàn scroll và rạch nạ trái tiền để dân scroll luôn ấy dân xoay ngro luôn ấy nâng mà vắt ra xong xa mà thấy tớp tệ dân ruột luôn dân chúa dân trời riêng riêng chỉ mùi nâng luôn anh phát kê phát anh ở khỏi bàn đây khăn ông đồng nào để dân trời lê vắt ra xong xa từ căn trên này tiền của dân chúa cái này bảo phân năng ấy mà vắt ra xong xa nâng ruột tiêu một phát khẳng đau mình khơi nhà lời dân ban chúa bảo ông dân trời tệ đồng hai bảo ông từ căn trên này tiền đôi mình chăm bác chìm biết tệ tiêm nâng ở vây tầng tôi chưa giờ mấy cái về tập năng tập đại năng chùa hơi có prát prát tới sập tới chẳng dân ban chùa phải thua hơi cứ trời tệ tàu bây giờ một cuốc đằng hai bảo an năng ở ban còn ở vùng ven lấy đồng vật là sáng sá chia chiến để nơi miền phải thua này ai chẳng prát buổi chiều phải thua tây sơn nhằm cả na châu ruộng chấm muối nền năng vị thị bọt năng đồng o năng chẳng cả na nâng anh hay ní bày rối xàm sập mến tì quan trăm rồi nè tràn chẳng á thay mà rồi đó là tiệt về tới chía bày rối chặt sập mến nè ai cột bò thì sát luôn đồng na màu tiệt đọc bày mến tiệt ai được dây ao sim côn ba sọ dân chân đa ba sợi ca huân sợi chăn đọc mờn tiệt mà phê bày tiệt à nó chật buồn liền à ấy khai này này tiệt ba sợi ca huân hình nẹp đai trong cửa xa pram mờn ba sợi ca bồ đề vi nẹp đai trong cửa xa pram mờn ba sợi ca chuôn sợi đọc đồ la ba sợi ca mom chân đa pram mờn ba sợi ca tăng bảo chân hai ba sợi ca tuân phê đồ la ấy nâng thay mà mơn thì nào mà tiệt thì dân rùm từ rọc tới chiêng buôn lên tiền tàu chỉ đây chỉ đẹp là nhầm cả na bàn buôn lên mà quan đó là châu rùm chỉ mùi nâng bật thua tây sơn à mà màu mà phê nửa tí chẳng tràn á từ lọc từ bên nhập cái na từ kênh chẳng hạn cùng cha ông bà nhà cái na muộn chăn thì na tạm sờ bay tạm bật tê ở trại ban bồng bình tham mà tiền nhật nhôm pro sợi o bật thua na ក៏ណាក្នុងឱកាសវេលាព្រឹកនេះឯងញោមទាំងសូមអនុមោទនាការសម្ដែងធម៌ទេសនាសំគាល់នៅពេលវេលាត្រឹមតែប៉ុណ្ណេះឯងអេវ៉ាំង